الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي المصطفى سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا ومعلمنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Лакха волча АллахӀа вай кхеллад укх дунен чу шийна Ӏибадат де, дика Ӏамал е. Саго дика Ӏамал ю, во Ӏамал ю. ХӀара сага ше деча хӀаманца бекхам боагӀа цо хьадеча хӀамах. «كل نفس بما كسبت رهينة», йоах Дала. ХӀара дегӀ, хӀара са цо хьадеча хӀаманца лан карадилла да, йоах. Цо дикадар дой, цунна дика бекхам хургболаш цунах, цо водар дой, цунна во бекхам хургболаш цунах. «ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Мискъал зарратал дика хӀама дечоа, из дика хӀама къематдийнахьа бӀаргагургда цунна, бекхам бӀаргагургба цунна. «ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Воча хӀамах мискъал зарратал во хӀама деча сага цунна бекхам бӀаргагургба цунна. Бакъда АллахӀ къахетаме ва. Цун къахетам боккха ба. Цун камаьршал чӀоагӀа я. Цудухьа лакха волча Дала саго даь долаш долча хӀаман бекхамна цунна йоккха камаьршал яьй Дала. Цунна беш болча бекхама, дика хӀама дечоа бекхам цо деча хӀамал дукха дукхагӀа беш, во хӀама дечоа цунах болаш бола бекхам цо дечоа мара ца беш. «إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون», йоах Дала. «إن الله لذو فضل على الناس». АллахӀ чӀоагӀа йоккха камаьршал йолаш ва-кх наха тӀехьа, бакъда царна хам хац из, йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала: «وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم», йоах Дала. «وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا». Элчанга хитӀаб деш, элчанга обращаться деш йоах Дала. «وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا», тха аяташца иман дуллаш, Оаха доссадаьча хӀаманца иман дуллаш, тха белгалонашца иман дуллаш, Къуръанаца иман дуллаш, Элчанца иман дуллаш, صلى الله عليه وسلم, бараш бола нах хьийвалча хьабаьхкача, йоах Дала: «فقل سلام عليكم». Царга ала Ӏа, йоах: «سلام عليكم». Даьлера салам-моаршал да шуга. Даьлера салам-моаршал да шуга, аьле, ала царга, йоах Дала. «كتب ربكم على نفسه الرحمة». Шун Дала ший дегӀа тӀехьа къахетам язбаьб. Къахетам язбаьб яхар, къахетам хьатӀаийцаб Дала. Къахетаме ва со, аьнна. Сай лаьшка къахетам бергба аз, аьнна. Шийна тӀехьа парз даьд из Дала, шийна тӀехьа важиб даьд из Дала, къахетам важиб даьб Дала шийна тӀехьа. Доккха хӀама да из. «كتب على نفسه الرحمة», лакха волча АллахӀа шийна обязать дар, шийна хьатӀаэцар, шийна чӀоагӀо яр, шийна лархӀар, шийна кхел яр къахетаме хургва, аьнна. Мишта? «أنه من عمل منكم سوءا». Шух саго во хӀама дича, во Ӏамал йича, шух саго, «بجهالة», Ӏовдала волаш. Хьа мел еш йола во Ӏамал Ӏовдалаш волаш мара ергьяц саго. Хьаькъал долаш, кхетамча волаш, лерттӀа хьаькъал долаш, лерттӀа кхетам болаш хургвац во Ӏамал еш вола саг. ХӀана аьлча, шийна во дергдац саго Ӏовдала волчо мара. ХӀара хьа мел деш долаш дола хӀама саго шийна ду. «من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها». «من عمل صالحا», дика хӀама даь волча сага, «فلنفسه», шийна ду цо. «ومن أساء», во хӀама даь, «فعليها», шийна вонна ду цо из. Ӏовдалча саго мара шийна зен долаш хӀама дергдац. Цудухьа хьа мел деш долаш дола во хӀама саг Ӏовдала волаш ду. ХӀана аьлча цунах бекхам уйла ца еш, шийна цунах хургдолчун уйла ца еш, цунах хургдолча Ӏазапан уйла ца еш, ше кхелла волаш вола АллахӀ шийна эгӀазвахарах ца кхераш, из дага ца доагӀаш, جهالة, Ӏовдала леза. Цудухьа Дала йоах, во хӀама даь саг, بجهالة, Ӏовдала волаш, Ӏовдална тӀехьа во хӀама даь волаш вола саг. ТӀаккха юха кхетамча а вена, дехке а ваьнна. ثم تاب. ТӀаккха цо тоба дича, من بعده, цул тӀехьагӀа. Цо тоба дича, йоах Дала. وأصلح, тӀаккха ший Ӏамал цо тоайича, ше даь долаш дола харц хӀама цо нийсдича, наьха хьакъ дале, наьха хьакъ дӀаделча, ламаз дита дале, ламаз хьакхоачашдича, марха дита дале, марха хьакхоачашдича, закат дӀа ца луш Ӏийна вале, закат юха дӀаделча, ший Ӏамал цо юха хьатоайича, فإنه غفور رحيم. Из АллахӀ гешт деш волга а, къахетаме волга а да, ала царга, йоах Дала Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Бакъда саго даь долаш дола хӀама дуккха совдоаккх АллахӀа. Дуккха хьа деба ду, хьа беркате ду, цунна луш йола, цунна беш бола бекхам, из чӀоагӀа дукха боккха бу Дала. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها. Во хӀама даь волаш вола саг, цунах луш бола бекхам, из цо даьр мотт мара бекхам хургбац цунна. Цо даь воча хӀаман бекхам из мисал мара хургбац цунна. ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب, йоах Дала. ومن عمل صالحا, дика хӀама даь саг, من ذكر, маӀа саг вале, أو أنثى, кхалсаг яле, وهو مؤمن, иман дилла волаш, иман долаш, бусалба саго даь хӀама да из, иман диллача саго даьр да из. فأولئك, уж нах, يدخلون الجنة, ялсмале гӀоргба уж, ялсмале бохийтаргба уж Дала, يرزقون فيها بغير حساب, цу чу рузкъ лургда царна Дала, цар даь мисал ца луш, дуккха дукхагӀа, царна дагадоацача тайпара, царна ца хеттача тайпара, царна мишта да ца ховча тайпара дукха рузкъ лургда царна Дала. Даьла камаьршал я из, АллахӀ камаьршал я из. Дика хӀама хьа даьча тайпара, из мисал мара хьона ца делча, хайра хӀама хургдацар вайна. Бакъда лакха волча Дала хьадаь дика хӀама, из кӀезига дале а, совдоаккх из лакха волча Дала. Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчанах, فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى, Дала аьннад яхаш, хьадис, الحديث القدسي оал цунах. Из Даьлагара доагӀаш дола къамаьл, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший къамаьл, из Дала йоах яхаш хьадувцаш дола хьадис, Къуръан ший Къуръан ма дий, из Даьлагара да. Бакъда цхьадолаш дола хьадисаш, Дала йоах аьнна Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадийца долаш дола хьадис, цунах الحديث القدسي оал. ДезагӀа дола хьадис да из. Цунах йоах, цу хьадисагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «إن الله كتب الحسنات والسيئات». Лакха волча АллахӀа дӀаяздаьд, дика хӀамаш дӀаяздаьд, во хӀамаш дӀаяздаьд. «ثم بين ذلك», тӀаккха юха из белгалдаьд. «فمن هم بحسنة», дика хӀама дергда аьнна уйла яь волаш вола саг, дика хӀама дергда аьнна чӀоагӀо яь волаш вола саг, дика хӀама дергда аьнна дагадеха, дергда-кх аз аьнна хьатӀаийца волаш вола саг. «فلم يعملها», бакъда хьа ца деш висав из. Из дика хӀама хьа ца деш висав. МоллагӀа цхьа бахьан дале а, бахьан деце а бе дац. Бахьан долаш виса вале а, из хьаде йиш йоацаш. Бахьан доацаш виса вале а, хьа ца деш. «كتبها الله له عنده حسنة كاملة». Лакха волча АллахӀа шийна гарга дӀаяздергда из, дизза дика хьадаьд цо аьнна. Дика хӀама дергда аьнна цо уйла йича, цо тӀа чӀоагӀо йича, из хьа ца деш висача, полностью из хьадаьд аьнна. Цо дича мо, лакха волча Дала дӀаяздергда цунна из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «فإن هو هم بها فعملها». Саго уйла яьй, нигат даьд, чӀоагӀо яьй, из дика хӀама дергда аьнна, хьа а даьд. ТӀаккха фу хургда цунна? «كتب الله له عنده عشر حسنات». Лакха волча АллахӀа шийна гарга дӀаяздергда из, шийна гарга дӀаяздергда из Дала. 10 дика даьд аьнна цо. Из цо даьр миссел 10 дика даьд аьнна яздергда из Дала. «إلى سبعمائة ضعف», 700-га кхаччалца совдоаккхаш. 10, 20, 30, 40, 100, 200, 300, 400, 700-га совдоаккхаш яздергда из Дала. «إلى أضعاف كثيرة». Кхы а дукхагӀа совдоаккхаш. Кхы а дукхагӀа совдоаккхаш. 700-ел кхы а дукхагӀа совдоаккхаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «ومن هم بسيئة». Во хӀама дергда аьнна саго уйла йича, лаьрхӀача, саго во хӀама дергда аьнна. «فلم يعملها». Цо из хьа ца дича, из во хӀама ше дергда аьнна, ше лаьрхӀа долаш дола во хӀама цо хьа ца дича. «كتبها الله له عنده حسنة كاملة». Лакха волча Дала шийна гарга дӀаяздергда из, дика хӀама даьд укх саго, дизза дика хӀама даьд укхо аьнна. Во хӀама дергда аьнна уйла яьй, бакъда во хӀама хьа ца деш Ӏийнав. Дала дика даьд аьнна яздергда цунна дӀа. Из во хӀама хьа ца деш из Ӏийрах. «فإن هو هم بها فعملها». Цо уйла йича из во хӀама де аьнна, тӀаккха из цо хьа а дича, из ше лаьрхӀа долаш дола во хӀама. «كتبها الله له سيئة واحدة», Дала цхьа во даьд аьнна мара яздергдац цунна дӀа. Совдоаккхаргдац, ӀотӀадоагӀаргдац, дикадараш мо совдоаккхаргдац, дукха вонаш даьд укхо аьнна, цаӀ мара яздергдац Дала. Бухарис, Муслимас дийцад из хьадис. Укх хьадисо хьахайт АллахӀа къахетам мел боккха ба, АллахӀа камаьршал мел йоккха я. АллахӀа ший лаьшца оттаяь йолаш йола, царна юкъе оттаяь йолаш йола, оттаяь долаш дола низам, царна оттаяь долаш дола закон мел чӀоагӀа да, мел къахетаме да, хьахайт укхо. Укх хьадисагахьа: «إن الله كتب الحسنات والسيئات», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча Дала дӀаяздаьд дикадараш, водараш. Цо дӀаяздаьд яхачун маӀан: малейкашка амар даьд аьнна хила тарлу. Малейкашка амар даьд, дӀаязде, дикадараш, водараш дӀаязде аьнна, хьафазаташ дикадар дӀаязде аьнна оаларах, водар даьд, саго даьд дӀаязде аьнна оаларах, дӀаязде аьнна амар даьд Дала. Е лакха волча Дала укх лаьттан тӀа хургдолаш дола хӀама шийна ховш, АллахӀа Ӏилма, цун хар ограничени йолаш дац, граница йолаш дац. Хургдар хов цунна, ший халкъ хьакхоллале, цу халкъо дергдар хов цунна. Уж дергдолаш дола хӀамаш дӀаяздаьд аьнна кхетаде йиш йолаш да из хьадис. Валла, дукхагӀчар яхар, малейкашка амар даьд цо, дикадараш дӀаязде, водараш дӀаязде аьнна. ТӀаккха, ثم بين, тӀаккха белгалдаьд, мишта яздергда дӀа. Белгалдаьд цу малейкашка Дала. Оаш мишта яздергда, иштта яздергда оаш аьнна. فمن هم بحسنة, Дика хӀама дергда аьнна саго уйла йича, цо нигат дича, из ла а лайча цунна, цо цу тӀа чӀоагӀо йича, бакъда цо из хьа ца дича, фу хургда цунна, цо из хьа ца дича? Лакха волча Дала дика хӀама даьд аьнна дӀаяздергда цунна. Эша ца деш, цо даь долаш дола дика хӀама. Малейкашка аргда, из дика хӀама даьд аьле дӀаязде цунна, аьнна. ТӀаккха малейкашта сенах хов из, цо уйла яьй цунна? ХӀана аьлча гӀайб, къайлагӀа дола хӀама ма дий из. КъайлагӀа долаш дола хӀама АллахӀа мара мича хов? Малейкашка Дала дӀааргда, уйла яьяр цо, аьнна. Малейкашка вахьи дергда Дала, цу саго дика хӀама дергда аьнна уйла яьяр, из дика хӀама дӀаязде цунна, аьнна. Цхьаболча Ӏаламнаха йоах, саго яь йолаш йолча воча хӀамах, даьча воча хӀамах, яьча воча уйлах хьаж йоагӀа цунах, йоах. Цу малейкашка дӀакхеташ, иштта кхеллад Дала малейкаш. ХӀана аьлча цо даь хӀама, цун уйла бӀеха хилар чувствовать деш, цунах хьаж хьайоагӀаш, во хьаж хьайоагӀаш. Дика хӀама цо дича, хоза хьаж йоагӀаш. Цудухьа малейкашта ховргда цо уйла яь йолаш йола уйла Дала хайтад царна, йоах. Мичча беса дале а Дала хайтад царна, цу саго дика уйла яьлга. Лакха волча Дала аьннад цунга, из дика уйла яь волча сага полностью боккъонца дизза дика даьд аьнна дӀаяздир цунна, аьннад Дала. Эша ца деш. Нагахьа санна цо из дика хӀама цунна уйла йича, цо из хьа а дича, лакха волча Дала совдоаккх из тӀаккха. Иттанегара денз хьа дӀадоладенна, 700-нега кхаччалца кхы а дукхагӀа совдоаккх из Дала. Из совдалар иттанегара дӀадоладенна, 700-нега кхы дукхагӀа разный хӀама да из. Разный хӀама да из, тайп-тайпара хӀама да из, баш-башха хӀама да из. Да цу сага дегага хьежа, цун нигатага хьежа, цун иманага хьежа, цун чӀоагӀо мел чӀоагӀа я хьежа, цун дог мишта да хьежа, цо хьадеш долча хӀаман боарам мишта ба хьежа, цо хьадергда аьнна лаьрхӀа долча дикача хӀаман цунах наха хургболаш бола пайда мишта ба хьежа. Цунга хьежа. ЗӀамига дика хӀама дергда аьлча, кӀезигагӀа хургда из. Доккха дика хӀама дергда аьлча, доккхагӀа хургда из. Цунга хьежа хургда из, цун нигатага хьежа хургда из, цун дог цӀена хиларга хьежа хургда из, цун Ӏамалга хьежа хургда из. Цудухьа иштта тайп-тайпара совдоаккх из Дала. Цудухьа нигат цӀена де деза саго, нигат хоза де деза саго, нигат дика хила деза саго шийна Дала совдаккхар дукха хьадергдолаш. Во хӀама дергда аьнна уйла яь саг, тӀаккха из ца деш Ӏийча. Фу бахьан Ӏергва из ца деш? Цхьайолча хана Ӏергва из, уйла яь, ер АллахӀ раьза хургвоацаш хӀама да, АллахӀ эгӀазгӀоргволаш хӀама да, АллахӀа кхерам ба, АллахӀа эхь да сона ер дар, аьнна, АллахӀ дага а веха, АллахӀ бахьанце цо из ду-те. Нагахьа санна цо из во хӀама хьа ца деш, ший лаьрхӀа хӀама, АллахӀ бахьанце цо из ду-те, лакха волча Даьлах кхераш, цунах эхь хеташ, лакха волча Дала из бахьанце полностью дика хӀама даьд аьнна дӀаяздергда цунна. Бакъда цо из кхыча бахьан ду-те? ХӀана аьлча бахьанаш тайп-тайпара хила йиш я. Бахьанаш тайп-тайпара хила йиш я, хьалаш да цун тайп-тайпара. ЦаӀ да, из хӀама дитад цо, уйла а яь, цкъа дергда аьнна, тӀаккха ца деш дитад цо из, лакха волча Даьлах кхераш. Из цаӀ да хьал, тӀаккха дика дӀаязду цунна. Е дитад цо из цхьан хӀамо юхатеха ше. Наха эхь хеташ дитад цо из. Даьла бахьанце дитадац, Даьлах кхераш, Даьлах эхь хеташ дитадац, наха эхь хеташ. Е наха хьалхашка ше гучавалар кхераш, ше во ва алар кхераш наха дитад цо из. ТӀаккха яздергдац цунна дӀа. Дика даьд аьнна яздергдац из бахьанце. ХӀана аьлча АллахӀ ший духьа даьр мара из къоабалдеш вац АллахӀ. ТӀаккха яздергдац цунна из. Нагахьа санна саго во хӀама лаьрхӀа лаьрхӀад, цунна уйла яьй, из дергда аьнна чӀоагӀо яьй, бакъда ца деш висав. Цхьа бахьан долаш. МалагӀа бахьан долаш? Масала, цамогаш хиннав, хьа ца деш висав. Е гучаваьннав наха, хьа ца деш висав. Е веннав из цо хьадале, цхьа хӀама тӀакхаьчад. Е цо лочкъаергья аьнна лаьрхӀа йолаш йола хӀама кхыча дӀаяхьай, цхьаннахьа дӀаяьннай. То есть укхун кара хӀама доацаш висав ер, из хӀама хьа ца деш. ТӀаккха цу сага во хӀама дӀаяздергда Дала. Цун уйлагӀа долаш дола во хӀама. Цо даьд аьнна яздергдац. Саг ве лаьрхӀа хиннад, саг вийна вац, воша венав. ТӀаккха ер укхун кара хӀама доацаш даьннад из дӀа. Укхунна из ве бехк боацаш саг ве аьнна лархӀарах, цо нигат дарах, цо яьча, цо даьча нигатах, из бахьанце бехк хургба цунна, из бахьанце из хоаттаргда цунга Дала, бакъда саг вийнав аьнна яздергдац цунна дӀа. Цудухьа из я цун разница. Лакха волча Дала дика хӀамаш совдоах Дала. Лакха волча Дала йоах: «من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها». Дика хӀама даь хьавена волча сага цунна из мисал 10 дика да цунна, йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала, сагӀа дувцача моттиге: «مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم», йоах Дала. «مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله». Лакха волча Даьла наькъа тӀа, Даьла наькъагахьа шоай рузкъа дӀадахийташ бола нах, сагӀийна хӀама луш бола нах, Даьла наькъа тӀа сагӀийна хӀама луш бола нах. Цар куц мишта да аьлча, «كمثل حبة», буртиг, ялат буртигах тара ба из. Из дӀабийча, «أنبتت سبع سنابل», из дӀабийча цунах ворхӀ ка хьатӀабоал. ВорхӀ ка, канаш, колосья. ВорхӀ колос хьатӀайоал цунах. ВорхӀ ка хьатӀабоал цунах. «في كل سنبلة 100 حبة». ХӀара цу канагахьа, цхьан кана тӀа 100 буртиг болаш. 700 хул из тӀаккха. ТӀаккха йоах Дала: «والله يضاعف لمن يشاء», шийна лайначоа кхы а совдоаккх Дала. «والله واسع عليم». Лакха вола Даьла камаьршал шорта йолаш ва, массадола хӀама ховш ва, Ӏа деш дола хӀама, Ӏа из мишта ду, хьа нигат мишта дий, хьо фу де воаллий, лакха волча Далла дика хов. Абу МасӀуда дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: «جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم». Цхьа къонах вера, йоах, Элча волча, صلى الله عليه وسلم. «بناقة مخطومة». Кертах йоалаш, дирст йолаш, цхьа инкал йоалаеш. Накъа, кхал инкал я из, инкал йоалаеш. «فقال», цо аьлар, йоах, Элчанга, صلى الله عليه وسلم: «هذه في سبيل الله». Ер инкал Даьла наькъа яйтай аз, Даьла духьа деш долча гӀазота яйтай аз ер инкал, йоалаяьй аз ер инкал, сагӀийна йоалаяьй аз, аьлар цо, йоах, Элчанга, صلى الله عليه وسلم. «فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم», Элчано аьлар, йоах: «لك بها يوم القيامة 700 ناقة». Из цхьа инкала духьала лакха волча Дала къематдийнахьа 700 инкал лургья хьона. «كلها مخطومة», хӀара инкал кертах йоалаш, дирст йолаш. Сенна йоал из дирст кертах? Йодаргйоацаш инкал. Харцахьа дӀа-хьа гӀоргйоацаш, Ӏа узъеш дӀагӀоргйолаш, хьона езаш дӀагӀоргйолаш, Ӏа яхар дергдолаш, хьона мутӀахьа йолаш, из хургйолаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Муслима дийцад из хьадис. Вай аьлар, саго во хӀама дергда аьнна нигат дича, бакъда из во хӀама хьа ца деш Ӏийча, Даьла духьа из Ӏай дика да аьнна яздергда цунна. Нах бахьанца из Ӏай яздергдац цунна цхьаккха хӀама е дика, е во. Бакъда цхьа хӀамо юхатеха, цхьа хӀамо соцаваь, цамогаш хинна вале, венна вале, вӀашагӀтеха ца доалаш виса вале, бакъда из уйла хиннай цунна, из уйла цунна хуле, цунах во яздергда цунна, къа яздергда цунна дӀа аьнна. Сенах хов из? Мишта ийцад из хьа, хьано аьннад из? Из хов лакха волча Дала Элчанга, صلى الله عليه وسلم, деча вахьех хов из. Элчано аьнначох хов из, صلى الله عليه وسلم. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакрата дийца хьадис да из. Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار». Ши бусалба саг товраш бе дехка, дуэль е лата аьнна, вӀаший дуэль е аьнна, уж латача, уж вӀаши духьалкхийтача, ши бусалба саг товраш бе дехка, оружи бе яла, е тапчаш бе яхка, или хӀанз товраш мичад, хӀанз тапчаш ма йий, топаш ма йий, автоматаш ма йий, ши лата аьнна вувланву-кх уж. «فالقاتل والمقتول في النار». Саг вийна, дӀавийнар а, хьавийнар а шаккхе жожагӀате гӀоргва уж. Веннар жожагӀате гӀоргва, дийна висар жожагӀате гӀоргва, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ше аьлар, йоах, ва Абу Бакратас: يا رسول الله، هذا القاتل. Ер-м саг вийна даь ма вий жожагӀате. وما بال المقتول؟ Венна саг, из хӀана ва жожагӀате, цо ви мича вийнав? Из хӀана ва жожагӀате, аьлар, йоах. قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Из жожагӀате вода, вож ший новкъост шийга аьттув баьнна баларе, из ве воаллаш вар из, чӀоагӀа сутара вар из, из ве аьнна. Цунах хьахов из ният, ният чӀоагӀа долга. Ниято беш бола Ӏаткъам чӀоагӀа болга, ниятах беш бола бекхам чӀоагӀа болга. Саг жожагӀате ваххал цу ниято, из ният цун чӀоагӀа хилча, из де аьнна, из хьаволавелча, хӀана аьлча товр дӀаэтта вола ма венна вий из, цунна Далла духьал ма этта вий из, шортига Ӏадала даьр со латаргвац хьо цӀен мича аьннад цо. Иштта аьнна даларе шийдар. Хьалха цунца латавенна вале, тӀаккха юхаваьнна ва из, Даьлах кхеравенна вале из, хӀана ма. Иштта дале шийдар, бакъда ер латаш воал. Цудухьа саг во хӀама цо уйла яь, цунна чувенна вале, цунна Ӏазап хургдолга, цунга хоаттаргдолга, укх хьадисо хьахайт Элчано дийцар, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа ният чӀоагӀа да, ният болх чӀоагӀа ба. Лакхвенна волча Дала йоах: لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لله ما في السماوات وما في الأرض. Лакхвенна волча АллахӀа да-кх, цун мулк я-кх, цо хьакхелла цун халкъ да-кх, сигаленашкахь мел дола хӀама, лаьтта мел дола хӀама. Из деррига ше хьакхелла хӀама дика хов Далла. ТӀаккха йоах Дала: وإن تبدوا ما في أنفسكم. Оаш шоай дегашкахь, шоай дегӀамашкахь оаш долаш дола хӀама хьагучадоаккхе, أو تخفوه, е къайладоаккхе, сага гуча ца доаккхаш, йист ца хулаш, хьо а ца деш. Дала хӀаьта хов: يحاسبكم به الله. Дала цунах бекхам бергба шоана. Оаш шоай дегашкахь дола хӀама, шоай нигаташкахь долаш дола хӀама, шоай дегӀамашкахь долаш дола хӀама оаш гучадоаккхе, оаш къайладоаккхе, يحاسبكم به الله, Дала хӀаьта хьисап дергда шоана цу тӀа. Оаш нигаташта хьисап дергда Дала. فيغفر لمن يشاء, шийна лайначоа гешт дергда цо, ويعذب من يشاء, шийна лайначоа Ӏазап дергда цо. والله على كل شيء قدير. Лакхвенна вола АллахӀ массадолча хӀамангахьа, массадолча хӀаман тӀехьа низ кхоачаш ва из, шийна мел лайнача хӀаман тӀехьа низ кхоачаш ва из. Цудухьа ният болх чӀоагӀа ба. Укх аято хьахайт, лакхвенна волча Дала ший лаьшта хьисап дергдолга, цар дегаш хьадаьча хӀаманца, цар дегашкахь долаш долча хӀаманца хьисап дергдолга. Ӏаламнаха укх аятагахьа цар даь тафсир, цар даь долаш дола маӀан. Саго цхьан хӀаманца уйла йича, цу тӀа чӀоагӀо йича саго, цун нигат дича, цу тӀа из латташ хилча, цо из кхоачашдой, цо кхоачаш ца дой. Цхьа хӀама бахьанца из кхоачаш ца деш висе а, нагахьа санна саго хӀама лочкъаергья аьнна, цхьан чӀоагӀо яьяр цо. Из хӀама лочкъае шийна отмычкаш, цунах чувала хӀама, срезать де дезар, из де дезар, кхоачам-кийчам баь кийчвенна вар из. Бакъда вӀаштӀехьадаланзар цунна из, хӀама де, чувала. ТӀаккха цунна хьисап дергда Дала. Бакъда цхьацца йолча хана уйлаш чуйоагӀа саг, дагахь уйлаш чуйоагӀа саг кара хӀама доацаш. Цунна ца еза а чуйоагӀаш цхьаяраш, шайтӀано чуухийтташ. Уж уйлаш, сага дегашка хьачуухаш йола уйлаш. Дукха нах ба тахан, во уйлаш чуухаш сона яхаш, хетташ, хаттараш ду цар, фу дергда царна яхаш. Конечно, во уйлашта духьал отта веза саг. Во уйлаш лелхае еза саго. Во уйлаш чуяхкача, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ала деза цо. Къуръана аяташ деша деза цо, сураташ деша деза цо. قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, Аятул-Курси деша деза цо. Лакхвенна вола АллахӀ дагавоха веза цунна. Лакхвенна вола АллахӀ дагавехача, цо дог хьацӀенду, цо дог хьатоаду. Уйлаш я. Бакъда цу уйлашца, уйлаш хьачуеча цунна, Цо уж принять даь, уж уйлаш хьакъоабал яь, уж уйлаш хьатӀаийца, цул тӀехьа из ца латте, лакхе волча Дала из уйла просто хьачуенаяр аьнна, цунна из къа дергдац Дала. Из цу уйлаца лоацаргвац лакхе волча Дала. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «إن الله تجاوز لي عن أمتي ما وسوست به صدورها ما لم تعمل أو تتكلم». Лакхе волча Дала гешт даьд, къа ца деш дитад, лакхе вола Даьла теркал ца деш тӀехваьннав, хьаийца дац Дала. Шийна са уммата, со бахьанца са уммата, ما وسوست به صدورها, цар дега чухьа чукхувсаш дола хӀамаш, шайтӀано чукхувсаш дола хӀамаш, во уйлаш чукхувсаш дола хӀамаш, царна гешт даьд Дала. Уж царца, царна къа даь дац Дала. Мича хана? ما لم تعمل. Цо цу уйлан, из уйла хьатӀаийца, из къоабал яь, цо цу уйло яхар хьа ца дой, е из къамаьлаца, из уйла цо хьагуча ца йоаккхе, цун дега чу чутувсаш долча хӀамашца, шайтӀано чутувсаш долча хӀамашца, дегӀо чутувсаш долча бӀеха хӀамашца, воча уйлашца лакхе волча Дала къа дергдац, къа даь дац сага, къа дӀаяздаь дац. Бухарес, Муслимо дийца хьадис да из. Имам ан-Нававис йоах, رحمه الله: الخواطر وحديث النفس. Сага дега чу гӀолла лелаш йола уйлаш, хьатӀаухаш йола уйлаш, е цунна дегӀо цунна чутувсаш долаш дола хӀамаш. إذا لم يستقر ويستمر. Уж цу дега чу соца а яь, чӀоагӀа а яь, хьатӀа ца эце, цу тӀа ца латте из даим, цо къахьеге, уж дӀаяха къахьегаш, царна из котвоалаш из хуле, فمعفو عنه, цунах гешт даьд Дала, цунах къа дергдац сага, йоах. Цудухьа саг дуккха сагот хул, особенно хӀанз дукха я во уйлаш, чутувсаш дола хӀамаш. ХӀана аьлча дӀа видеош я, цхьацца бӀеха хӀамаш, во хӀамаш хьалха дацар из. Хьалха во хӀама телевидене кхы хьахьокхацар, е кхы радио чу дувцар, нагахь кинашка яздар мара. Тахан хьачутувсаш хӀамаш дукха да, бӀаргаш хӀамаш во да, бӀеха хӀамаш во да, наха деш дола хӀамаш во да. Цхьаннахьа хинна долаш дола хӀама мел во дале, чӀоагӀа мел хул, чӀоагӀа во мел хул, дукха дӀадаржаш да. Цудухьа эггара дикагӀдар царга ца хьежаре, царна тӀа уйла Ӏо ца хийтаре, уж хьатӀа ца эцаре, цар уйла ца яре, дикача хӀаман уйла е, дика новкъостий, дикагӀбараш харжа. ХӀана аьлча, Ӏилма долаш бола нах, Даьлах кхераш бола нах, уж хилийта хьай новкъостий, царца хьо волча хана во уйла йоагӀаргьяц хьона. Къуръанаца хилийта хьай уйла, Элчан хьадисаца хилийта хьай уйла, صلى الله عليه وسلم, бусалба динца хилийта хьай уйла, ламазаца хилийта, маьждиге хила, маьждиге пхи ламаз, маьждиге де. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ламазо хьога во хӀама хьадайтац хьона, бӀеха хӀама хьадайтац хьона. Цудухьа иштта саго ше лоравой, из лоралой, Даьлаца из лоралой, Даьлагара цо дехе, из воча хӀамашта юкъе ца ухе, во хӀамашка из ца хьеже, во хӀамаш цо хьа ца эце, лакхе волча Дала цу уйлах лоравергва из, цул тӀехьа цо къина чу вугаргвац из, воча хӀаманца хьакхашта ваккхаргвац из. Лакхе волча Дала вайна товфикъ лолда ший дина тӀа чӀоагӀа хила а, ший Къуръан чӀоагӀа хьаийца, цунца никъ бе а, Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннатаца никъ бе а, шариӀата тӀа латта а, воча уйлах Дала лорадолда вай, воча хӀамах Дала лорадолда вай. Лакхе волча Дала ший Элчан уммата, صلى الله عليه وسلم, къахетам болба, царех бален бараш балех хьалхабоахалба, царех тӀемо лаьцараш тӀемах хьалхабоахалба, кераста нахал котбоахалба, Палестинера бараш, кхычахьара бараш, бусалба нах, АллахӀ Дала гӀо долда царна. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.